Inama shikiranganje yabaye kwigenekezo rya munani ukwezi kwa Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024 niyo iheruka kuvuga ku mugambi wo kubaka ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura. Muri iyo nama nkuko twabisomye mu cegeranyo cayo, abagize leta biga ubwoko bw'inyubako bwateguwe n'ubushikiranganje bujejwe ivy'inyubako ko ari bwo bwoshigwa muri ico kibanza. Ubwo bushikiranganje bwateguye ko hoje inyubako y'idandarizo mall, icumba c'amanama cakira abantu bashika 3000 hamwe ni hoteli y'inyenyeri zitanu, canke hagashigwa inyubako nini igabuye mu bice bitanu, amaduka y'idandarizo ashika 3000, icumba c'amanama cakira abantu bashika canke baba bigihumbi hamwe ni hoteli y'inyenyeri zitanu. Iyo nama shikiranganje naco yavuze kubazorangura uwo mugambi. Imbere y'iyo nama shikiranganje yaheruka yavuze kuri uwo mugambi wo kubaka hahoze isoko nkuru ya Bujumbura yari yabaye kwigenekerezo rya 21 mu Kakaro umwaka w'ibihumbi 2022. Ico gihe abagize leta bari bemeje ishirahamwe rizofatanya na leta uwo mugambi. Ishirahamwe Mukaza Business Center leta yanategekanya gushiramwo umutahe. Abagize leta bari bemeranije kandi kwikibanza cahozemwe isoko nkuru ya Bujumbura bazogiha iryo shirahamwe nk'intizo mu kiringo c'imyaka runaka. Inyuma y'imyaka 2 iyo nama shikiranganje itomora ishirahamwe rizorangura uwo mugambi ibaye, ikigo ca leta kijejwe gutunganya ibisagara Obuha giherutse gutangaza ishirahamwe rishasha rigiye gukorana na leta muri uwo mugambi. Ishirahamwe Ubaka Nation Group ritandukanye n'iryari ryemejwe n'inama shikiranganje. Ishirahamwe rigiye guhabwa iryo soko bigizwemo uruhara n'umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yaranarongoye inama shikiranganje zemeje ishirahamwe rihabwa iryo soko. Umukuru w'igihugu atanayobewe kandi ko ingingo y'inama shikiranganje ihindurwa mu nama shikiranganje nyene. Abatari bake bakibaza ibiri nyuma y'iryo hindagurwa ry'ingingo. Tubajije umunyamabanga akaba no muvugizi wa leta ko hoba hari inama shikiranganje yabaye ifuta iyo ngingo ya iryo soko ishirahamwe Mukaza Business Center, Jerome Niyonzima nta nyishu yashoboye kuronkera ikibazo cacu.